Gihosha hari agasoko gafasha bene gihugu. Ako gasoko rero karagize ibibazo karasha kandi karahiye gose cyane gose. Rero twaraje kubahoza mu kubahoza rero twabomba isoko twongere tuyinagure ibisoko kandi abene gihugu ngere baronka kabusho. Rero twarahamagaye abahinga kugira ngo badutegurire akaryo twotera ibiti byo gukingira kano gasoko na cyane ko mubona ko ibuzi ndahangwa ugeramiye cyane gose. Nuko rero nico gituma twahisemo mu Gihosha kuza kufatanya na bene gihugu na cyane abahora barangura amabanga yabo atandukanye mu isoko. Rero ico gituma twaje kugira ngo twifatikanye nabo muri ya ntumbero yo kunagura isoko. Abahinga baraje barategura akaryo isoko twinagura basanze ko kuko twobanza tukupima isoko twarayipimye neza kandi ibibanza birahari. Rero ibibanza kugira ngo bizobe ibibanza abantu bose biyumvamo neza tubanze tuhakingire tubanze tuhasukure habe neza hanyuma gukorera neza. Byo tumaze gutera ibiti byinshi cyane gose. Imisuna yoyo twarayiteye ariko mu minsi bikeye usanga impene zamaze kubirya kandi twibaze none izo impene zo mu gisagara nazo zigwaye gute. Rero akamo nuko ibiti iyo tubiteye nitubitera kugira ngo tubitera kugira ngo bizotugirira akamaro ejo aho bukera. Turakeneye akayaga keza, turakeneye n'agaco. Rero ibi biti biratuzanira akavura, biratuzanira akayaga keza. Rero akamo nuko ibi biti turabiteye nivyo nsabe umwene gihugu wese akunda igihugu, akunda zone nziza ya Gihosha, tumenye ko ibi biti turabiteye tubikingire, twame tubikingira tubibagarira kugira ngo ejo bizoduha akayaga keza, ejo tuzokwirate ko twateye ibiti kandi